Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinihilong ki khubor bam tagasni. Kajingya tayatan ban kini ya ketiket kertong Iakhun election syakiying dorbar thawan kari Lok Sabha na kasilong parliamentary hagaseng National People Party khamtam hakhasi Jantia Hills District. Haki khendiat tayo beladap lami ki khubor baka NPP kawat kertong na pedeng gibakwa ban Iakhun election MP kalami ke kerteng pensngau ne sawa ya ke kerteng jong uba Himalaya Muktan Shangpliang ubrang rungdang syen syaka NPP da ke bapetno na BJP nang tami sa ke kerteng umada sakyat lamari MLA barim kamau hati ubadai ukhun jong umangat langdhar ya ke batmu penyang da umas nyau bhalangdhar syuk lami ke kerteng jong ba George B Lingdo MLA barim ke umroy Hapreng kejia kini mi kerteng ban Iakhun election MP henrai lami penban kesur berkarai nu unong yalam rangba ke parti u Konrad ke sangma banjit ke kong Ampareen Lingdo kum ke kertong balashim da ke state party election ya ketika kamjit kertong MP uba Prestun Tensong state president ke NPP Meghalaya ula ai jing pinda ha ke jingyalang men ha ke arpsau tering unaiwi ka Dr. Ampareen Lingdo kadai ka kertong Iakhun ya ka MP election Lok Sabha ka babiang tam na Shillong Parliamentary Constituency. Kat Banatura Parliamentary Constituency ka Agatha sangma kan Iakhun biang na kajuhi klem yakni. Ngasong bahaban pentip syapi adin bagi layok ia ka approval na ka party high command na honorable president jong ka National People's Party ngakwa ban pentip api ba ngakwa ban penbenah kan ngapor ya ki kandidat MP jongi na kabentakan ka election MP ka Banserlong haw arajar ar husaw ka banengkong na kasilong parliamentary constituency ka parti kalarai ban penyeng ya i Dr. Ampareen Lengdok ibalong i MLA badru i minister nangta nampo tura parliamentary constituency ngilarai ban penyen biang ya i Mrs. Agatha sama ibadai i sitting MP jong ka parti ke jongi te nak kadau ngas ngobahan pentip syapi kenang ba ki pajba jong kini ki atli ke constituency ru kin dip ya kini ki official candidate ke jongi